بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. Элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кӀант доьзалхо кхелхина, ИбрахӀим холчу хӀоьттина, ша дӀавуллуш, воллуш, цу халахетарх бӀаьргах хи а даьлла ша воллучу хенахь. Хала-м хета, дог доьлху, делахь а, вай Дела реза верг бен эр-м дац вай аьлла. И дара доккха дарс ша, вай Дела реза верг бен эр-м дац вай. Динна доцца хьо хьаьжча, чулоцуш меттиг бара иза шен кепара. И динна деккъа ламаз, марха, Къуръан дешар цу тӀехь чекхдолуш дацара, и мелхо хьан дуьнен чохь хьуна тӀеӀитталуш долчу муьлхха меттехь а хьо цу динаца чекхвалар, цу дино хьуна охьабиллина некъаца хьо вахара, и дара и дин. Ткъа кху дуьнен чохь-м хуьлу бес-бесара хьолаш Ӏиттало, хӀунда аьлча кху дуьнен чохь хьуна тӀеӀитталуш дерш я хьо тӀеӀитталуш малайкаш дац, адамаш ду. Ткъа адам ша иштта гӀалат долуш, ледарло йолуш, дицлуш, иштта дӀадеха, цу кепара кхоьллина ду. Иштта бен кхечу кепара адам хила а ца хуьлу. ТӀаккха, вуьшта аьлча, цу адамашна юкъахь хьуна ша дерриге нийса долуш, я гӀалатло ца йолуш, цхьа галдаьлларг, хьерадаьлларг ца нислуш, ца гуш, тӀе ца Ӏотталуш, хила а ца хуьлу. Кхин а и доцург, хьан цхьамма дог ца датӀош, я оьгӀаз ца вогӀуьйтуш, я халахетар ца хуьлуш, я хьуна цхьа бала, гӀайгӀа тӀе ца богӀуш, халахетар, масане и дӀа дерриге, и дерриге ца хуьлуш йолу меттиг, иза ялсамани ю, а дуьненан хӀусам иштта яц. Дуьненан хӀусам муха хӀусам ю вай кхетча, дуккха а хӀума лан кху дуьнен чохь атта а хир дара адаман. Шен нисделларг, тӀеӀоттаделларг лан адаман холчудалар уггар коьрта долу бахьана хуьлу, иза ша дуьнен чохь вуй ца кхетар. Ша ялсаманехь хила веза цуьнан моттар, я ялсаман чуьра хьал хӀунда дац бохуш санна, и хьежар кху дуьнен чохь шен нислуш долчу хьоле. А ша дуьнен чохь вуй, ялсаман чохь дерг шен кхуза хир дацийла и кхетча, тӀаккха дуьненан хӀусам муха ю цунна девзича, тӀаккха цуьнан лан тӀехдалийта аттох хуьлу дукхах шена тӀе нислуш долу бала, бист кхаччалц дӀа дерриге. И бала а цхьаьна. Хьуна цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, хьо дог ца дедаш, я оьгӀаз ца воьдуш, я хала ца хеташ, я холчу ца хуттуш, гӀайгӀане ца воьдуш, и дерриге хир дац. Цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, цхьаъ нисделча, хьуна цу кепара хьолаш хьан хийцадалара, иза кхечу агӀор хуьлуш дан а дац, хьо мел дика стаг хилча, хьо мел чӀогӀа ийман долуш хилча, мел чӀогӀа Ӏилма долуш хилча, хьо милла хилча, хьуна цхьа тӀеӀоттаделлачуьнга хьаьжжина хир ду хьан хьал хийцадалар. Вайн ма-гарра кхуза, пайхамарий ма-хиллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХолчухӀоьттина кийрахь бала а болуш, бӀаьргах дуьйлуш хи а долуш, аьлла дешнаш дара цо уьш. Дог холчохь ду, бӀаьрг боьлхуш бу, делахь вай Дела реза верг бен эр-м дац вай бахара. И дара хьан коьрта хила езаш йолу байракх массо а меттехь а, хьайн дерриге некъашкахь а, хьайн дерриге лелочу хӀуманна юкъахь а хьан хила езаш йолу коьрта байракх. Хала-м хета, я дог-м детӀий, оьгӀаз-м ваха, холчу-м хӀоттий, иштта дӀа гӀайгӀане-м виахь, делахь, Дела реза верг бен дийр-м дац вай. Дела реза верг бен эр-м дац вай. Вуьшта аьлча, оьгӀаз ваханчохь элира ас, оьгӀаз ваханчохь дира ас, сихвеллачохь, дог даьччохь бохуш долу, хьоьгара юьйлуш йолу ледарлонаш, гӀалатлонаш ю, уьш ерриге а дӀаюьстах йолу тӀаккха. Ахь и некъ лаьтташ, вуьшта аьлча, и элчан суннат ахь лаьтташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цу элчан некъа хьо хӀоьттича, я цу ислам динехь хьо нисвелча, хуьлуш дерг и ду. Ислам динехь нисвалара, хьо ламазехь ахь корта беттар, я марха кхобу бохуш дино сарралц хьо меца Ӏар, иза хьо ислам динехь нисвелла хиларан белгало яц. Иза хьо суннатехь стаг хиларна белгало яц, хьан еха маж хиларий, хечи ког боца хиларий, я ахь хьиджаб, никъаб леларий, хьо суннатехь нисвелла хиларна, я хьан ийманан белгалонаш яц и дерриге дӀа. Хьо ийманаца стаг, динаца стаг ву аьлла хьуна хадош болу мах а, хьан цу белхашка а хьаьжжина хьуна хадош верг а, и чӀогӀа гӀалат а волу цундела. Деккъа цу белхашка а хьаьжжина хьан и мах хадош верг чӀогӀа гӀалат а волу. А мича хьаьжжина хадош бу и мах тӀаккха? Хьо хӀун адам ду, хьо маццул динца адам ду, хьо маццул элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатаца лелаш и лардеш ву, и дерриге билгала и кхидӀа долу белхашкахь. Цу адамашца хьан Ӏитталуш йолу юкъаметтигашкахь, хьо оьгӀаз ваханчохь, хьан дог даьччохь, хьо собаре хила везачохь, хьо гӀайгӀане ваханчохь, хьуна хала хеттачохь, хьо холчу хӀоттийначохь, хьоьга цхьа бала тӀебеанчу хенахь, хьуна цхьа хало тӀехӀоттаеллачу хенахь, соьма тӀедаьллачу хенахь, цхьанхьа теш хӀотта дезачу хенахь, цхьанхьа накъосталла оьшучу хенахь. Иштта дӀа, цу тайпа йолу меттигашкахьа цига гучуволуш ву хьо хьой верг ма-варра. ХӀара-м хӀара хилла аьлла, хьо верг а аца вевзаш ву, цу меттигашкахь вевзаш ву, ламазехь вевзаш вац, я марха ца вевзаш вац. Къуръан ахь мел дукха дешарх а ца вевза. ХӀара санна йолу меттигашкахь а бен. И санна йолу меттигашкахь хуьлуш ду и бала тӀебеача, и собаре хила везачохь, и оьгӀаз ваханчохь, и дов даьллачохь, и цхьаммо харцо хьоьца йинчохь, цхьаммо хьоьца дов, хьуна, хьоьга дов кховдийначохь, цхьаъ хьан хьокъехь гӀалат ваьллачохь, хьуна цхьамма зулам динчохь, хьан къинтӀера вала дезачохь, хьан цхьаьнца кхоллуш йолчу ойлан хьокъехь, ахь цхьаьна тӀехьаш дуьйцучуьнца, иштта дӀадеха. Оцу меттигашкахь. Цигахь ган дезаш ду и хьан дин, и хьан сунната, и хьан нисвалара, цига хадош бу и хьан мах а, хӀара динаца я суннатаца нисвелла ву аьлла. Я кхечу агӀор аьлча, хьой верг, хьой ма-варра, цу меттигашкахь вевзаш ву хьо. Мел дукха хьоьца ламазехь латтарх, я мел дукха мархий беттанаш хьоьца кхабарха, хьо вевзар вац хьуна уллерчун. Хьо вовза, хьоьца цхьа хӀума нисделлехь, хьуна тӀе цхьа бала беача, девне даьлча гӀуллакх, цхьа вовшийн юкъахь цакхетам нисбелча, цхьаъ хьан хьокъехь, хьуна хьан сий тӀе кхийдаш чохь и нисвелча, хьуна гӀийбат дечохь и нисвелча, цхьа мотт-эладита кхаьччохь, оьгӀаз ваханчохь, дог датӀийначохь, собаре хила везачохь, иштта дӀа цу тайпа йолу меттигаш тӀе ма хӀоттаеллехьа, а меттехь, соьма тӀе ма даьллехь, а меттехь. ТӀаккха вевзар ву хьуна, хӀара хилла иза аьлла. Вуьшта аьлча, хӀара хилла иза бохург а, и хьуна верг ву гучуволуш верг. И хьуна верг ву гучуволуш верг. ДогӀу вайна юкъахь, я вай олу-кх, хийцавелла хьенех, кера сом деана олий, ца хийцавелла. И ша верг ву. Хьуна гучувала бахьана ца дацара хӀинццалц. ХӀинца и дарже хӀоьттина, я кера сом деана, я и цхьанах цхьа хьаькам хилла, я иштта цхьа цуьнан аьтто нисбелла, я новкъахь шуьца цхьаьна нисвелла, я соьма тӀехь шу шина цхьаъ юкъадоьлла, хӀинца аьтто баьлла хьуна и гучувала. А хӀинццалц хӀумаш нисделла доцучу хенахьа, хьуна ца хаьара и санна хӀума нисделча, цо хӀун дийр ду, цо къамел мел доккха дахьа, мел деза дахьа, хьуна цо хӀун дийр ду, хӀун хир ду, муха чекхвер ву хьуна ца хаьара. А хӀинца хӀара нисделча хилларг, и хийцавелла вац, ша хьалха дуьйна верриг ву иза. Цуьнан хилларг хӀун ду, хьуна гучуваьлла-кх иза, кхин хӀума дац цига хилларг. Цундела и дин, и санна йолу меттигашкахь хьо цу динца чекхвалар, и ду и дин, и ду и элчан суннат а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хало еанехь, гӀайгӀа, бала, сингаттам, вай ма-аллара, дерриге дуьненан белхаш ду. Дог датӀар, хьо оьгӀаз вахийтар, хьан хьокъехь цхьамма харцо йийцар, хьоьга харцо кхийдаяр, хьуна зулам, хьан сий тӀе кхийдар, дов кхийдар, хьан дерриге, и дерриге хӀокху дуьнен чохь и нис ца луш, кху дуьнен чу ког баьккхина адам хилла а дац, пайхамарша цхьаьна. Пайхамарша цхьаьна. И пайхамарша цхьаьна зийна цу тайпа долчу белхашца я гӀуллакхашца, царна а цхьаьна нисделла цу тайпа дерш тӀе. Амма церан цигахь муха некъаш хилар, уьш муха чекхбовлар, цара муха гайтар шаьш, шайн гӀиллакх, шайн амал а, уьш пайхамарш ма бай, бац. И пайхамарш бац, уьш пайхамарш ма бай аьлла, хьоьга куьг ластадайта бахкийтина. Уьш пайхамарш бу, хьоьга иштта йолу меттигашкахьа масал эца хьуна бахкийтина. И масал ахь ламазехь цаьргара ма-эццара, иза ахь цаьргара ма-Ӏамадарра, нахаца нислуш йолчу юкъаметтигехь цара хӀун лелийна а ду ахь Ӏамо дезаш, масал эца дезаш. Марха, цара ма-кхаббара, кхобуш ву бохуш, хьо лелча ца тоьа, уьш ма-хиллара, оьгӀаз баханчохь муха хилара ду ахь хьайна Ӏамо дезаш. Цара Къуръан ма-дешшара, я цара кхидолу муьлхха а Ӏибадат башхалла яц. Муха дина а хьожуш, и ахь лардича ца тоьа, и санна ахь лардеш дацахь, и кхидӀа долу, и дуьненан белхаш я адамашца Ӏитталуш долу гӀуллакхаш а. Хьо дийно сарралц марха ду бохуш, пайхамар ма кхаьббий и марха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Дала тӀе ма диллиний иза бохуш, меций хьагах Ӏарх ца тоьа, хьо чохь доьзална тӀера дуьйна дӀа, кхидӀа хьайн гонаха мел волчунна хьажа юкъа шад хӀоттийна веза а веш, хьо лелаш хилча. И дац марха кхабар, я мархан Ӏалашо иза яц, я и дац динна, я элчан сунната, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дийно сарралц Къуръан доьшуш бохуш, кара Къуръан лаьцна хьо дӀасахьийзарх кхачо яц, суьйре тӀе ма еанехь, хӀара иштта хӀунда яций, хӀокхахь туьха кӀезиг хӀунда дай, догахь кхин дукха хӀунда яй бохуш, оьгӀаз оьхуш, шуьне буй бетташ. Хьайн Дала деллачун реза ца хуьлуш, Дала хьайн деллачун баркалле ца хуьлуш. Хьажал, хьо баркалле хила везаш йолу шиъ меттиг кхузахь. Хьалхара йолу меттиг, хӀара хӀунда яц, я вуьштаниг хӀунда яц, я хӀара кӀезиг хӀунда ю, я кхин хӀунда яц. Хьайн Дала деллачун баркалле хилахь, тӀаккха Дала: «Ва ла ин шакартум ла азиданнакум», баркалле хилахь, ша кхин а сов дохур ду шу, боху АллахӀ. Догахь Палестинехь, кхин а дуьнен чохь, дуккха а меттигашкахь нах мацалла леш бу хьуна. А хьуна хьалха хи царна декъа бепиг диллинехь, Далла хастам бе, кхана тӀаккха тӀоберам хир бу хьуна цу бепигца царна. ШолгӀа хьо баркалле хила везаш йолу меттиг, и хьайна кечъян а йина, и хьайна хьайца бала а кхаьчна, хьайна сагатдина, и хьайна хьалха йиллинчунна а баркалле хилар. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара санна йолу меттехь долу гӀиллакх хӀун дара? Цкъаллиг цкъа шен хьалха биллина кхача емал ца бора цо. ХӀара дуьра ю аьлла, я хӀара теза ю аьлла, хӀара мерза яц аьлла, я дика яц аьлла, цкъаллиг цкъа, цкъаллиг цкъа дош аьлла, емал ца бора цо шен хьалха биллина кхача. Чам боккхий, шена езахь ю, ца езахьа, кхин ца еза суна юьстах юьллу. И ду элчан гӀиллакх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду кхечу агӀор али вай суннат, я кхин дика аьлча дин и ду. А мича доьду хьан дин гайна тӀе ма даьллехь? Гайна тӀе ма даьллехь, мича доьду хьан дин? ХӀара иштта хӀунда яций, важа вуьшта хӀунда яций? Юха тӀаккха ас кеппара оьгӀаз а оьгӀий, бага а еттий, и хьайна хьалха кечйинчунна я Далла а баркалле а ца хуьлуш, хьайн багахь, кийрахь мел долу дӀовш охьа а Ӏеттадо, я юха кхин эхь ца хеташ дӀахӀутту-кх, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат кхочушдан воллу со олий, суннат ламаз дан. Цунах хьуна кхин нисдала хӀума дац, цу суннат ламазах. Цунах я хьуна бала пайда а бац. Суннат цул чӀогӀа дерг хьуна, хӀо меттехь хьо нийса чекхвалар дара, хьо нийса чекх ца ваьлла хӀокхахь. Ламазехь корта мунепкъе беттало, хала беттахь, цо бетта иза. Хьуна хьалха гуш ца вала гӀерташ, хьо санна дӀагӀерта иза-м. Цундела ламазе хьожий, хьуна мунепикъ гуча а ца валало ачча балхахь. Хьо цунна тӀе а ца кхиало, амма хьуна и элчан суннатехь ваций, билггал ваккха а ца оьшу, ша билггал волу, цхьа хӀума цуьнца нис ма деллехь. Ахь маӀар къовзийна иза оьгӀаз ма вахийтинехь. Ахь цхьа жима мац и ма виннехь. Хьалхара бепиг ахь цхьа жима хьа ма озийнехь. Я цхьа цуьнан чомехь йоцург ахь хьалха ма йиллинехь. Я масане цуьнан хьокъехь муьлхха цхьа гӀалат хьоьгахь нис ма деллехь, а меттехь ша хьан гойту цо, моццул элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь ша нисвелла ву. Моццул элчано деана дин тӀехь ша чекхволуш ву, и дин ша лелош, лардеш а ву, а меттехь хьан гойту цо. Аццехь шена гайта а лууш-м ца гойту цо, и ша-шах гучудолу цуьнгара иза. Ша-шах тӀехула долу цуьнгара иза, хӀунда аьлча цуьнгахь и да доцун дела. Цуьнгахь и доцун дела, и цуьнгахь дерг ду и схьагуш дерг. И важа далхьара, и элчан суннат цуьнгахь далхьара, и цо ша багахь ма-дийццара, я тӀехулара шен куц-кеп цо суннатехь аьлла шен нис ма-ярра, и суннатехь валхьара, хьуна и суннатехь дерг гур дара, и оьгӀазваханчохь, цуьнан дов даьллачохь, и мацвелча, цуьнан соьма тӀедаьлча, цуьнца новкъахь нисвелча, гӀуллакхе нисвелча, цхьаъ шу шина юкъа доьлча, муьлхха а хӀума, муьлхха а хӀума нисделча, дуьненан агӀор белхех муьлхха а хӀума Ӏоттаделча, хьуна цуьнгахь гур дара суннат, элчан гӀиллакх нагахь цуьнгахь и далхьара. До дӀахӀоьттина цо суннат ламаз дича, я суннатехь аьлла маж охьахецча, хьо Ӏеха ма ло иза суннатехь нисвелла алий. И суннатехь нисвелла валхьара хьуна гур дара, цуьнан и суннат цо кхочушдар шен деца-ненаца, воккхачуьнца, жимачуьнца. Воккхачуьнца лело дезарг, жимачуьнца лело дезарг, и дерриге ма ду цу элчан суннато хьуна билгалдаьккхина. И элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я и ислам динна дан ма дац, вай кхетамехь ма-хиллара, иза хьуна ламаз-мархий дуьйцуш декъ, и дуьйцуш беана некъ ма бац иза. Хьуна дахаран некъ гойтуш беана некъ бу иза. Хьан дуьнен чохь муха ваха веза хьуна Ӏамош. Цундела ахь муьлхха дӀабоккху ког, муьлхха дӀабоккхуш болу ког, и ког ахь муха баккха беза, дино хьуна хьоьхуш ду, дино хьуна Ӏамош ду, дино хьуна охьадиллина ду. Делахь вай цецам довла жимма хӀума хезчехь, я цхьа жима цу динах дерг алсам билгалдешшехь, цу тайпа дерг цкъа хезна а ма дац олий. ХӀокхахь хаттар кхолло-кх, и хаза хьан бала кхаьчний цу динаца аьлла. Цунах дерг и хаза и динехь ду дац хаа гӀерташ, моццул цу динан тӀаьхьаваьлла лелла хьо. Моццул и дин дуьйцучий вахана хьо. Моццул цу динах жайна дешна ахь. ТӀаккха хьо къанваллалц ваьхнехь, хьо цец ма вийлахь, хьайна и хӀинццалц хезна дацара аьлла. Хьо и хазна гӀиртина а ца хилча, ца хезна-кх хьуна иза. Хьо хаза гӀиртинехьара хьуна хезна хир дара. Хьан хаза бала кхаьчча, хьо тӀаьхьаваьлла леллехьара, хьуна хиъна Ӏемма а хир дара. Хьо ца лелла, тӀаккха хьуна къанвеллачу хенахь цхьана ца хууш нисвеллачохь, хьуна хезча, суна цкъа а хезна дац бохуш, яппарш ма е. Бехк хьан бу. Амма дино билгал ца дина ду иза, я дино цу тайпа дерш вайна ца Ӏамийна ду иза, я дуьйцуш доцуш ду иза, дац. Мелхо жуьгташа бина тамаш бу иза бусалба нахе. Пайхамар асхьабашка олуш, ма тамашийна дин ду и шу дин. Шу динехь билгал ца деш цхьа а хӀума ма ца дитина бохуш. Жуьгтий цецбийлина долу меттиг ю иза. Цхьаллиг цхьа хӀума, цхьа а ахь боккхуш болу ког, хьан болх, хьан некъ, хьан лелар, хьан сом, бохча, ахча, хьан доьзалца, гергарчаьрца, лулахошца, дес-деца, йиша-ваша, ша мел долу, ша мел долу. Суна хаьа, ша мел долу аьлча, юха а вай ойланаш а до цхьа ламаз-марха а тӀе дӀайоьлхий. Амма ша дерг аьлча, хӀокху дуьнен чохь ахь муьлххачу агӀор боккхуш болу ког бу и, ша мел долу хӀума, хьан дахарехь хьуна тӀе мел Ӏотталуш долу, ша мел долу хӀума ислам дино билгал дина ду. Ахь и муха дан деза, мичахь дан деза, маца дан деза, мичахь дан ца деза, я хӀора меттехь шен-шен кепара муха дан деза, хӀокхахь иштта динехь, догахь вуьшта, я мега, ца мега, хьарам, хьанал, и ша дерриге ислам дино билгалдаьккхина ду, ислам дино довзийтина доцуш, цо билгалдаьккхина доцуш дац иза. Вай бала ца кхачарца ду иза. Вай Ӏамо ца гӀертарца ду иза. Вай ладогӀа а карах ца даларца ду иза. Амма и динехь нисвалар тӀаккха, и дерриге хьайн дахар некъаш ду ахь цу динехь нисдан дезаш, тӀаккха хуьлуш ву хьо суннатехь нисвелларг, ислам динехь нисвелларг, элчан гӀиллакхашца нисвелларг, тӀаккха хуьлуш ву хьо. Ахь ламаз-мархий нисдарх чекхдолуш дац, я дийно сарралц хьо меца Ӏарха чекхдолуш дац, чӀогӀа дика къеггина пайхамар цу хьо меца Ӏараха вайн хьадисехь билгал ма-дарра. АллахӀан оьшуш дац. وليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه, иштта хьан боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо шен юург, мерг Ӏадйитар, иза АллахӀан оьшуш а дац, боху пайхамар, иштта. Оьшуш а дац иза АллахӀан. Нагахь и марха долчу хенахь вон дерг, боьха дерг юхакхеташ и вацахь, вочух, боьхачух юхакхеташ и вацахь, иза лардеш иза вацахь, цунах ларлуш иза вацахь, шен маттана дола деш иза вацахь, и шен доьзалца дерг, и нахаца дерг, и лулахь дерг, иштта кхидӀа муьлххачу меттехь. А вита-м ца вуьту бохуш дерг, иштта дерг дан дац, тӀаккха ахь дуьйцург дин дац. Вита-м ца вуьту оьгӀаз ца вахийтича, дог ца датӀош, ва собарах воха ца веш, собар кхача ца деш, вита-м ца вуьту бохуш дерг, вуьту, хьо хьо витийта ца хьаьжна, я хьуна хьо муха витийта веза хаа ца хиъна. И ахь дуьйцург, и вита-м ца вуьту бохуш дерг нис ца луш хуьлуш дан дац. И хьуна нислуш ца хилчам, хьо вуьтуш хилчам, массара а хьо вуьтуш хилчам, тӀаккха хьоьга собар хӀун дан дуьйцу, хьоьга дов даьллачохь муха хила веза хӀун дан дуьйцу, хьо оьгӀаз вахча хӀун дан деза, муха хила веза хӀун дан дуьйцу, хьуна хьо реза воцург хьалха йиллича хӀун дан, и дерриге хӀун дан дуьйцу? ХӀун дан дуьйцу иза, ша мел долу хьо реза волчу кепара хуьлуш хилча? Цхьаммо хьуна новкъарло еш, Ӏоттар еш, дог датӀош, оьгӀаз вахча хьо ца хилча. Уьш иштта хуьлуш долун дела оьшуш ду хӀорш хьуна дийца, цуьнан деана ду и ислам дин хьуна уьш цундела Ӏамош. ТӀаккха ахь со вита-м ца витира бохуш дерг и бехказло яц. Со вита-м ца витира, со валийра-кх цу тӀе, собарах вохийра-кх со бохуш дерг иштта дерг дан дац. Иштта дерг и элчан суннат дац, я ислам дин а дац. И хьан дин ду. Аца гучудаьлларг хьоьгахь и ислам дин, я цу суннатах дерг ца хилар, ахь и лардеш ца хилар ду аца хьоьгахь гучудаьлларг. Цундела цига пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-гарра, шена тӀе иштта онда бала, гӀайгӀа шена тӀе беанчу хенахь, тӀаккха диц ца дира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аццехь АллахӀ реза верг бен эр-м дац вай. Хаттар ду хьоьга, хьо оьгӀаз ваханчохь ахь олий АллахӀ реза воцург? Ахь олий АллахӀ реза воцург хьайца цхьамма дог датӀийча? Ахь олий АллахӀ реза воцург хьайца цхьаммо харцо йича? Ахь олий АллахӀ реза воцург хьайна цхьаммо зулам дича? Ахь олий АллахӀ реза воцург цхьаъ хьайн коча веача, цхьаъ хьайн коча иккхича? Ахь олий АллахӀ реза воцург цхьаъ хьайн сий тӀе кхевдича, хьан цӀий тӀе кхевдича, ахь олий АллахӀ реза воцург. Иза хаттар АллахӀ реза воцург дой ахь? Хьайн дог датӀийначохь, хьо оьгӀазвахийтинчохь, хьо холчу хӀоттийначохь, дов даьллачохь, иштта кхидӀа муьлхха меттехь дой ахь АллахӀ реза воцург? Нагахь дахь, хаалахь, хьо элчан суннатехь нисвелла ваций. Маж хьан 2 метр ялахь, хечийн ког хьан мел боцу ахь и лелабахь, хаалахь, хьо элчан суннатехь нисвелла хьо воцийла. Нагахь хӀара санна йолу меттигашкахь АллахӀ реза воцург ахь хьайгара аларца, дарца лардеш дацахь, тӀаккха хьо элчан суннатехь нисвелла вац хьуна. Иштта йолу меттигашкахь цига ган дезаш, цига гучувала везаш, цига довза дезаш ду хьоьгара. Мелхо а, кхин дика аьлча, а меттехь гучуволуш ву мунепикъ. Вай ма-аллара, хьуна цкъа а гучувер вац мунепикъ мархи баттахь. И марха кхобуш ву, вац аьлла, хьуна хуур дац и марха кхобуш ву, вац. Хьуна чӀогӀа хала хир ду ламазаца дуьстина мунепикъ гучуваккха, чӀогӀа хала хир ду хьуна ламазаца. Хьуна чӀогӀа хала хир ду цо луш долчу сагӀане хьаьжжина и гучуваккха, хьуна чӀогӀа хала хир ду цо Дела хьехорца хьаьжжина мунепикъ гучувала, амма хьуна чӀогӀа атта хир ду цо цхьанхьа ша цхьаъ дийр ду аьлла дош ма-деллехь мунепикъ гучувала. Хьуна чӀогӀа атта хир ду цуьнца къамеле ма-ваьллехь, цо аьппаш буьтта ца буьтта хьаьжжина мунепикъ гучувала. Хьуна чӀогӀа атта хир ду цуьнца девне ма-ваьллехь мунепикъ гучувала, и муха боьхачий волу, цо муха боьха дерш дуьйцу хьаьжжина, и муха бакъо шена билгалъяьлча а тӀе ца лоцуш дуьхьал волу хьаьжжина, хьуна аццехь чӀогӀа атта гучувер ву мунепикъ. Кхетий хьо тӀаккха ислам дин хӀун ду? Элчан суннат а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун ду? Иза декъ хьо дино сарралц меца Ӏар дац, и мелхо а, и хьан гӀиллакх, и хьан амал. Мичахь? Хьайн чуьра дуьйна дӀа ахь гайта дезаш долу. Хьайн чуьра дуьйна дӀа хьан лулахошна, хьан уллерчарна, хьан деца-ненаца, иштта кхидӀа массаьрца а хьуна тӀехь ган дезаш долу хьан гӀиллакхаш, хьан амалш, аццехь гуш ду иза хьоьгахь моццул дин ду, моццул хьо элчан суннатехь нисвелла ву. АллахӀ цуьнан суннатехь нисдойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.